Kena kuti zaonena kuti shugayo ndiye ndi chani. Apa tsopano tikulowa kuti tione za mgwirizano wa pakati pa Atate ndi Mwana. Kama mtima wako amafuna kupambana, amafuna kuti asunge malamulo 10 apange chabwino. Kupembeza, koma ata kupembeza kwa Mulungu osaziwika, ndipo mawuwo sali mkabuku kuti nkobisika kumana ita kulemba paguwa. Yotino mwana wa Mulungu abwere pa dziko lapansi baja ichitike abwereno mu thupi. Kwanisa kuyendetsa moyo wanga. Koma muthawi iyi ndikuzisiya izi pansi. Ndikufuna moyo wanga uyendetsedwe ndi mzimu wa Mulungu. Nkhani imene ikuchitika pano pakusiyanisa pakati pa olengedwa ndi Yesu Khristu. Tilimoza nebe? Moni ana Mulungu. Amen. Mulungu ndo abwino. Nthawi zonse. Munthu ndo abwino. Okay. Ziliponso nthawi zina makaona. Muona ngati wabwino ni Mulungu yekha. Aduza munthu wabwino ni Mulungu yekha. Even Christ ananena kuti there's only one who is good. So mutu waeka palibe nthawi imene amakhala bwino unless Mulungu ali mwa iye. Okay. Ndikulandireni ku phunziro limene tikhale nalo masanawo. Titatha kudya. Nthawi zambiri machita mwayi umene wotenga phunziro anthu akangodya umene zimachitika. I hope kuti sitigona. Ndikuonanso nkhope za zina zingofika umene mina likhaso nthawi ya ma introduction ya kumadzulo. Koma panopa tikupitiriza ndi phunziro lathu. So tikuona pamutu wa legalism. Program bachaka kuti chilamulo. Kuti mawu kuti legalism chichewa chake chimakanga chikuvuta ndithu. Nthawi zambiri timangoyesera kulongosola. Koma mawu amodzi otanthauza legalism makanga yakuvuta. So tikhalikuona za mchitidwe omachita zinthu mwamwambo kapena mongotsatira lamulo. Okay? Kapena mwa chizolowezi popanda kufunsa kuti kodi zinthu zizokhati chifukwa chake. Ndemona pali zambiri zimene sitifunsa kapena timangozichita kuti kwanenedwa kuti titero. So phunziro litithandiza nthawi zonse kukhala tcheru ndi zinthu zimene tikuchita, zimene tikuganiza, zimene tikukhulupirira. Matha kufunsa mafunso kuti chifukwa chani timapanga chinthu ichichi mu njira yotere. So legalism mafufuza mawu amene wakuchokera mu dictionary. Akuti legalism is strict conformity to the letter of the law rather than its spirit. Mwanjira ina kuti kamakamba sankhani ya legalism kumakhala ngati munthu ukukakamira kwambiri ku lamulo posa yang'ana kuti lamulolo likutanthauza chani. Bola lanena ineyo ndichitaso kunga mini yanenera basi popanda kufunsa mafunso ambiri. Komanso our strict adherence or the principle of strict adherence to law or prescription, especially to the letter rather than the spirit. Okay? Anena kuti tipange zinthuzi motere. Tonse tipange motere. Iniyo ndikumapanga choncho. Okay? Unakonda peka chitsanzo cha kuchipatala. Imene magwira ntchito napereka mankhwala a HIV. Nde anthu amauzidwa kuti mankhwala awawa muzikamwa 6 koloko mamawa.
Nde uthenga umapita choncho ndithu. Koma mpaka samauzidwa kwambiri chifukwa chimene akukamwira nthawi imeneyoyo. Samauzidwanso china chake chokhudzana ndi nthawiyo, angozidwa mawu okhawo oti muzika mwa 6 o'clock. Zotsatira zake mapezeka kuti anthu akubwera ulendo winawo, kupezeka kuti mina mankhwala tsiku lina sanamwe. Kufunsa kuti basi ndinakumbukira koma inali 10 minutes past 6. Nde pachakalira kuti 6 o'clock. Nde sindinamwe. Okay? So, kumakhala kuti munthu wangu funa kutsatira chimene chanenedwacho popanda kudziwa kuti kodi uthenga wake ndi wotani, ulumi wake ndi wotani, nanga ndi chifukwa chani zikuyenera kukhala choncho. Munthu yadakhala kuti wazindikira atha kudziwabe kuti unomtamwa 10 past takhala kuti zili bwino or even patadusa 1 hour takumwabe. So ningoyesesa ulongosola nkhani kuza ndi tanthauzo la legalism. Chifukwa tikapita ndi phunziroli tizipezeka kuti pena tizikusa ntchito mawu oti legalism. Nde ndikhulupirira kuti tizikhala kuti kudziwa chimene tikutanthauza pa nkhani ya legalism. Awo ndi matanthauzo malingana ndi zolembera za dziko lapansi. Koma tikabwera ku moyo tikuza kungofotokoza kuti legalism ndi mmene munthu amauonera moyo, ndi mmene amaufikira moyo mu njira yonena kuti munthuyo amakhazikika kwambiri pa malamulo kapena malangizo kapena madongosolo amene aperekedwa pakuwatsatira kwambiri ngakhale mopitirira muyeso posaonanso kuti kodi zigwesa mavuto anji kaya ndi nthawi yanji kungotsatira basi monga amene malangizo aperekedwera. So mwanjira ina ndi kutsatira malamulo kapena malangizo mwa kusaganizira, mwa kusafufuza, mwa kusayang'ana kapena kufunsa funso, koma kungotsatira mmene zililimo. Okay? So phunziro ilili ndionena kuti so litithandize kuti tizikhala anthu oganiza pa makamaka pa nkhani ya chipembedzo. Komanso ngakhale mmene timakhalira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tizikhala oganiza mmene tikuchita zinthu zosiyanasiyana. Koma aona kuti kodi chimene tikupangachi kuchipanga chifukwa chani. Azungu amafotokoza kuti thinking outside of the box. Okay? Anthu ambiri mu mpingo amapezeka kuti amaganiza mukhala ndi malire kuti sindingaganize kupitirira apa, sindingaganize kupitirira apa. Ambiri takhala tikukhala magawo amenewo, ndipo zimachitika ndithu ingakhale moyo wa tsiku ndi tsiku, komanso ingakhale kufikira pa nthawi inoyo. Ngakhale ena tinadziwa zonena kuti Mulungu ndi mmodzi, komabe legalism kamakhalapobe. Ena mpaka amafika kuona kuti basi iwo nde amaliza. Okay? Kwa Mulungu atakuulula ndithu zinthu zina zimene akufuna kuti aziulule. Okay? Ndikukumbukira mbuyomo ndinafika ponena kuti apapa nde tamalizano kuziwa zinthu. Alibenso china chimene munthu angati mamizi kuti chachilendo zonse ndi zimenezi. And I think imene timakhaliranso mu mpingo like mu SDA aliyense amakhala ndi maganizo onena kuti zimene zili ma beliefs umumu ndi zomwezi. Chifukwa chake wina akapeza chachilendo china chake amakhala resistance ekulu kwambiri chifukwa anthu aja amaganiza mu chibox chimene ali mu denomination yawo. Okay? Nde mapezeka kuti kwamba kupanga zinthu zimene umazikhulupirira umaziyang'ana ndi kajealous kena kake kuti wina wake asazisokoneze zikhale zomwezo. So phunziro lithandize kuti tiziganiza mopitirira pamene popo. Ndikwa kuti limodzi. Alright, so mchitidwe umene wa legalism mchitidwe umene umakhazikika kwambiri pa zinthu zapamwamba osati mfundo zenizeni za mkati. Okay? Munthu atha kuyankhula chinthu, anthu atha kungochilandira chinthu chija mwapamwamba pamene ena amatha kulowa mkati. So munthu amene ali legalistic, amene ali wongotsatira zinthu, akangomva chinthu chija nthawi yomweyo amangoyamba kuchita monga amene chinthu chija chafotokozedwera. Iye amangolimba ndi chinthu chanena kuti chani basi. Okay? Komanso ndi mchitidwe umene umampanga munthu kuyang'ana kwambiri pa malemba amene alembedwa achi, osayang'ana cholinga chake. Okay? Komanso ndi mchitidwe umene umampangisa munthu kuyang'ana kwambiri pa malangizo amene aperekedwa.
koma osayang'ana zolinga za malangizo, komanso osayang'ana zifukwa za malangizo. Okay? Alright, tiwerenge Matthew chapter 15 verse 1 mpaka na 3. Matthew 15 verse 1 mpaka na 3. Koma sana lero tipemphere. Atate Mulungu wachifundo amene muli mwamba, tikulemekezani tikuthokozani chifukwa cha nthawi iyi imene mwalolanso tikakhale ndi phunziro ili. Tikupemphani Yehova kuti mukhale nafe mutithandize. Zimene tikhale kuphunzira pano zambiri zoti timazichita, komanso pali zambiri zimene zimakhala za legalistic moyo wathu, zimene timazikakamira ndi kuzichita mosafunsa, mosayang'ana, mosaganizira. Ndiye tikupempha kuti mutiphunzitse masanawa kuti tikakhale anthu amene mumafuna kuti akhale ana anu, amene angamapembedze inu mwanzeru chifukwa ndinu wanzeru. Mukhale nafe kuyamba mpaka kumapeto mwa Yesu Khristu amene tipemphera. Amen. Alright, so from Matthew 15 verse 1 to 3, kuwerenga pomwepo anadza kwa Yesu Afarisi ndi alembi ochokera ku Yerusalemu, nati ophunzira anu alumphiranji miyambo ya makolo pakuti sasamba m'manja pakudya. Ndipo iye anayankha nati kwa iwo, inunso mulumphiranji lamulo la Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. Now, tikabwera pa nkhani ya kutsatira chilamulo mosayang'ana zambiri, Afarisi amakhala ndi chitsanzo chabwino kwambiri. Iwo amene amayira kuoneka kuti anali patsogolo, they were very legalistic. Anali anthu a legalism, anali anthu amene amakonda kwambiri kusunga lamulo, mpaka namafika powonjezera malamulo aja pa malamulo anzake. Lamulo laling'ono amalikulitsa chifukwa iwo amaona phindu pa kusunga zimenezi, koma samayang'ana kuti kodi zikutanthauzachi. Nde tsiku ilili anabwera kwa Yesu Khristu, Afarisi ndi alembi, ndi akuti anaona ophunzira a Yesu Khristu akudya osasamba m'manja. Nde anafunsa kuti taonani ophunzira anu akuphwanya miyambo ya makolo, edi akudya osasamba m'manja. Nde Yesu akuwawuza kuti inunso mulumphiranji lamulo la Mulungu chifukwa cha miyambo yanu. So Yesu amanga deal ndi nkhani ya miyambo. Okay? Nde mukaona mkhani imene Afarisi funso limene anamufunsa Yesu akunena kuti chifukwa chani ophunzira anu akudya osasamba manja, akuphwanyatu miyambo ya makolo. Okay? Nde funso kumanena kuti kodi chifukwa chimene anthu timasambira m'manja, kodi timasamba manja chifukwa tikusatira miyambo ya makolo? Mupeza kuti ayi. Okay? Koma kwa iwo kusamba manja chinali chinthu chimene amachichita chifukwa kuti akusatira miyambo ya makolo. Nde kuti iwo sizimatheka kudya kanthu osasamba manja. Ife timatha nthawi zina kupeza nthochi umatha kugwira nthochi chabwinobwino ndikuyisenda osayigunda mkati mucha ndikudya bwinobwino osasamba manja. Iwo asizimatheka ayi. Ukangopanga choncho ndeti waphwanya mwambo wa makolo. Okay? Iyo ndi chitsanzo chimodzi cha kuchita zinthu. Chifukwa kuti ananena kuti tizipanga chonchi. Inenso ndingopanga choncho, palibe kufunsa mafunso, palibe kufunsa kodi chifukwa chani zinatero. Okay? Mchitidwe uwu wa legalism ndi umene Yesu anawafotokoza kuti ngati ali kukuntha udzudzu koma kumeza chani ngamira. Ali udzudzu ukabwera koma ndiye kulimbana na udzudzu koma chingamira kuchimeza. Udzudzu kumakudandaula. Mwanjira ina anthu amakhala kuti akuyang'ana kwambiri, kuyika chidwi kwambiri pa zinthu zazing'ono kusiya zinthu zazikulu zothandiza moyo. Nde akupitiriza Matthew 23 verse 23 ndi 24. Awitsoka inu alembi ndi Afarisi onyenga, chifukwa mupereka limodzi la magawo 10 la timbewu tonunkhira ndi katsabola ndi la chitowe, ndi musiya zolemera za chilamulo, ndizo kuweruza olungama ndi kuchitira chifundo ndi chikhulupiriro. Koma zijazo munayenera kuzichita osasiya izi zomwe. Atsogoleri akhungu inu,
akupuntha udzudzu koma ngamira mummeza. Okay, so Yesu akuti inu kumene muchitira simuchita bwino, ndinu Afarisi onyenga, chifukwa mmayesesa kupereka chachikhumi ingakhale pa timbewu tating'ono tochepa. Okay, ali katsabola chitowe tintonena kuti mwina umangokhala tuna kamalo kuchepa kwambiri ndipo chati amakwanisa kutenga chachikhumi kuchokera pamenepo, and yet amapezeka kuti alibe chifundo, sakuchita maweruzo molungama. Okay, komanso amakhala anthu opanda chikhulupiriro, koma akamona wina kuti wakanika kupereka chachikhumi pati zinthu tating'ono amalimbana naye, ndiwo amayesesa kuti apereke ndithu. So ndi Yesu akunena kuti sikhalidwe labwino, pali zinthu zina zazikulu zimene mmayenera kuzichita kusiyana ndi kulimbikira zinthu zazing'ono. So legalism ndiopsa chifukwa imakhala zisatira zake. Ku legalism funso limene anthu amakhala nalo limangokhala lona kuti kodi ndipange chani. Okay, osati kodi ndipange izi chifukwa chani ndipo ndizipange motani, zimene zonse sizimayang'anidwa. Pali tsanzo zambiri zamene zinthu zimene zimachitikira. Ellen White ananena kuti muzisamba Friday, la Sabata musamasambe. Okay, mfundo imeneyi itakulangidwa mosiyanasiyana. Kwa munthu wina angofunsa kuti anena kuti chani, akuti la Sabata simatani ndisamasambe full stop. Okay, ndiye kuti zilibe kanthu kuti wanda chotani, kaya walendwa wantunda wautali bwanji, koma ngati wapezeka kuti sanasambe Friday ndi la Sabata lafika ndi kusamba Sabata pamenepo walephereka. Ineyo ndakhala ndikuonapo anthu ndithu zomwezi zo kupeza munthu wavala sapato yotuwa kwambiri. Okay, anati bwanji nachokapo ndimakapanga zimezira ndi nabwera mochedwa zuwa litalowa ndi nakanika kulisha sapa trouser yokwinyika. Okay, so ndikupeka tsanzo pakali zizovuta komano ndi zina zimene zimatha kuchitidwa anthu mpana mwapezeka kuti wangovaso chidwi cha anthu ndikumadabwa nawe ndimakufunsa mafunso amwe trouser ibwanji yakunyika chonchi aliyense ndimangokuyang'ana iwewe unasa kumene lili bwanji nkhani yake ali akusunga chani Sabata. Okay, so kukonzekera ndikofunikira koma ngati zakanika tipange motani. So koma kulegalism kulibe mafunso ngati amenewo, timangochita zimene zalembedwa. Anena kuti ndipange izi nthawi yomweyo timapanga zimene zonso popanda kufunsafunso, popanda kuyang'ananso pena pake kapena kulingalira zakufunika kwake kwa chinthucho. Okay, so chifukwa chake anthu ena anazafika kumaticha kuti Afarisi tayankhidwapo zimene zoti amene kuti ndi Afarisi ati anthu okakamula. So nthawi zazi pakhala kuti ndizoona ndithu takakamulapo ndithu. Zinachitikapo ndi ana a Israeli. Ana a Israeli akuchoka ku Egypt akupita Canaan. Mulendo wawo inafika nthawi ina kuti atawukira Mulungu ndiye kunabwera njoka namba kwaluma mukudziwa nkhani. Kenako Mose anadandaula kwa Mulungu, anthu paja adalira mulichosere njoka. Ndiye Mose Mulungu anamuwuza kuti aseme chani apange njoka chamkuwa. So nachitenga ndikuchika pamtengo ndikuwauza anthu kuti amene alumidwa aziyang'ana pa njokayo ndipo akatero adzapulumuka wa njoka. So anthu ambiri anasuzumira anayang'ana pa njokayo ndipo anachiritsidwa. Zinatha pamenepo. Komano pali nkhani ina yake ku chiwanga chakale muzapeza kuti ana a Israeli anafika ku Canaan, anafika nthawi ina yake yonena kuti zinthu tawavuta
adasiyana ndi mulungu anachisemanso chinjoka chicha ndikuchiyikaso pa mtengo chamkuwa bwinobwino ndikuyamba kumatani kumachipembedza ati akupembedza mulungu akumwamba. Iwowa anadziwa chimene mulungu anawawuza nthawi imeneyo, koma anayiwala chifukwa kuti kodi mulungu amati chani zimenezi. Chifukwa chake itafika nthawi iyi anayamba kugwiritsa ntchito zimene mulungu ananena molakwika. Mulungu sananene kuti muzapengenso chinjoka china mudzachipembedza. Okay? So legalism ndiyoopsa chifukwa munthu amangoona kuti ndikungoyenera kuti ndimvere langizo. Kumvera langizo kumakhala kokwanira. Okay? So kumvera ndikofunikira kwambiri. Koma pa nthawi zina pamene umafunika kuti pamakhala ma condition. Okay, tiona zangu zina kusogolo pamene tikupita ndi phunziro lathu. So nkhani iyi ya legalism simachitika nkhani za chipembedzo zokhayi, koma ndi mchitidwe umene umakhala ndithu mamizimu, mataunimu, untchito, paliponse pamene timakhala. Anthu amakhala akupanga zinthu mongosatira lamulo, ngakhale mtima wawo usali pamenepo, kapena mosatira lamulo mopanda kufunsa funso. Okay? Ne zinachitikaponso ndikuti zimachitika ku London. Kumeneko ali ndi tsiku limodzi pa chaka chilichonse amatenga zinthu kukazipereka kwa queen. Amati amenewo ndi malipiro a rent amalo amene queen anagulitsa anthu. So ndi boma linagula malo, koma zinali chaka cha 1211. So ndi kale kwambiri mene zinachitika. Okay? Ndi nthawi imeneyo amapereka malo, amapereka rent, amaperekano zinthu ngati zimene akuzitchula apopozo, nsapato ya bulu, nkhwangwa, mpeni, okay, komanso misomali. Ndi chaka ndi chaka amatenga zinthu zimenezi ndikuzipereka kwa queen amene alipo nthawi imeneyo, amatenga akazipereka akuti akupereka rent ya malo. Okay? Komano malowo kuti mupite kuti mukafunse kuti ndipatiko palibe amene amadziwa. Chifukwa kapita zaka zambiri zabi zinachitika yanasabuka panamuka zinthu izi queen yonse akukhala queen yonse malowo sanganiritsa kuti ndi yake. Koma zachitikazo zimangopitirirabe. Ndi chisatsa chabe cha kuchita zinthu chifukwa zinakhazikitsidwa ndi ife tizingopanga. Okay? Pali zinthu zambiri zimene maziko mpingo menda afotokozera muchi. Nani ngomika yisa zimene takufunsani kuti kodi ndi chifukwa yani tisanaje ngolero timasamisana mapazi. Ndi chifukwa chani? Okay? So tanthauzo lake ndi chani? Kodi Yesu mene amanena kuti muzichita zimene zili mundikumbukire, amatanthauza kuti tisamisana mapazi. Okay, ndingofunsa sikuti kuti ndizabwino kana nzoyipa. Ndifunso chabe limene timata tikhoza kulilingalira kuti kodi zina ndi chifukwa chani. Okay? Komano timapanga chinaso pangolero pomwepo pali zinthu zina zimene zimachitika timaziona kuti kuchitika, koma sitimadziwa kuti chitika papa ndi chani. Okay? Taizina amatha kunena kuti tisanalandire mkatewu tipemphere. Okay? Kuti pemphero lake lizikhala lotani. Koma anthu timapemphera, koma sitimadziwa kuti pemphero lake likhale lotani makamaka. Pemphero yachani kuti adalitse kuti okay. So aliyense amapemphera zake. Akanakhala kuti aliyense amujambula kuti munthu amapemphera zimene akupita nthawi imeneyi ndadabota. Koma nkhani yake ndiyomweyi kapita ndi nkhani ina. Okay? Kupatulapo zimenezo ma elders. Ndi ma elders amene takhala tikupereka kwa mgonero uchi. Okay? Nthawi zonse mukapange noti mukapeza kuti mgonero ucha amadula mapisi kuseri ndi amabweretsa mbale zichi. Koma amakhala mapisi ena angapo amene samadula. Nthawi zonse amadula tonse tikulani tikuona chifukwa chani. Okay? So ndizofunikira, koma kuti anthu amadziwa kuti akupangiza chifukwa chani. Anthu amangoyang'ana kuti anthu imene zimene akhalira
amapanga yoncho mwachimbulimbuli momwemo bola atatani bola atachiti. So sikadwera bwino fake tikuphunzira kuti tikwena akhala anthu nthawi zonse omakwanisa ako kufunsa mafunso. Okay, mafunso ako mwanjira ina nkhani ya legalism mumakhalanso kupembedza mchimbulimbuli. And ngati pali ma mistake ambiri nkhani ya chipembedzo makamakaso Christianity fa ngati pali chipembedzo chimene chichosokonekera kwambiri ndi cha Chikristu. Kwa cha Chisilamu chimoneka kuti chimakhala organized at least yakamapangako zimodzi. Okay, of course ina osamasiyana koma si ogawikana ngati mmene ya Kristu. Kristu kuti werenge ma denomination ndi ambiri opitirira ma 200 mwapita kuwalesa angopanga zake. So makhala zosiyana mmene Mulungu anthu amangosatira mosafufuza bwinobwino kupembedza mchimbulimbuli. Eka tonse timafunsa mafunso ndi kumadeka bwinobwino. Definitely bwezi pali one denomination, one church. Okay, and ngatisa pali chifukwa chimene anthu ambiri like mpingo khala akumachoka ena timachosedwa ena timachoka chifukwa choti kuti sizili bwino. Koma pali ambiri ngatatsika amatha kungochoka kwatiwa ndi munthu wina wa mpingo wina zimakhala nkhani yake yomweyo yonena kuti ine anali amasunga sabata awa za malamulo kaya chani komano sanazifunsepo kuti chifukwa chani amapembedza motero. Ndiye ikafika nthawi yonena kuti apeza mwamuna umakhala kosavuta kunena kuti kuti kuthani chiso ndipita kwa Assemblies ndipita pasi onsewa awapembedza Mulungu ngati Mulungu mmodzi. Mulungu ndi mmodzi. Okay, why? Ndi ma effects a legalism. Zosati za legalism kuti kumapitidwa kuchechiko komano samadziwa chimene akuchita koma kupembedza kwa chimbulimbuli. Nawo Mulungu ndi wanzeru kwambiri ndipo ifeyo natitenganso anzeru ndi kumpembedza iye kuyenera kuchitika mwanzeru. Chifukwa chake Yesu ananena kuti wopembedza iye akuyenera kumpembedza iye mu mzimu ndi mu choonadi. Okay, osangoti bola ndapembedza sicholinga cha Mulungu ayi. Chifukwa chake anatipasa Bible anataonera kuti munthu akupembedza mmene mungathere koma pali zimene Mulungu anatipatsa kuti zikhale chonchi, izi zimveke chonchi, izi zimveke chonchi, izi zimveke chonchi mwanzeru zake mwakuya kwa nzeru zake. Okay, ndiye ifeyo palibe chifukwa kuti zikwekesa zingoti basi chakwa mbale ndiwo ayi. Alright, so pa Yesaya 1 verse 18 Yehova anayankha tiyeni tsono tiweruzane ati Yehova. Let us reason together. Okay, Mulungu akufuna kuti tikambirane tipange zinthu mwanzeru tiweruzane tilingalire kenako tuluke ndi chinthu cha nzeru mfundo yabwino kenako kumpembedza kaso kwabwino. Legalism imafanana kwambiri ndi uzimu. Okay, anthu amene amachita zinthu motsata miyambo motsata malamulo kwambiri mopanda kufunsa nthawi zina amatha kuwasokoneza ndi anthu auzimu kwambiri. Mmene analili alembi ndi afarisi anali ma best pakati pa ana a Israeli pakati pa Ayuda. Iwo amene amadziwa kuti awawa ndiye amadziwa kupembedza Mulungu wakumwamba amapereka chakumi pa zinthu zating'ono. Okay, tsiku la Sabata amalisunga kuopsa osati masewera iwo zobudula ngale pa tsiku la Sabata ndiye tipamvanso kuti anayika ndi malamulo tina towonjezera pa Sabata kwa sana onjezera pa Sabata mokha pali malamulo almost lamulo ili wasa malamulo 10 ati amayika aposo zina zochingira kuti usafike kuphwanya lamulo lwe ukhale kuti wabwerera kale uko wawikira kale pa boundary. Okay, then kali ngati Sabatazo zijaziyana amanena kuti ati kabango kokukutira amayesesa kuti kakhale pafupi kwambiri ndi pa mlomo kasakhale kutali so wakati kutali ukazafika baba ndi kuti wasajani wasasabale wagwira ntchito. Okay, at least kakhale unamake basungu kanga chonchi
ena amasiza ngati zilizoona kuti amalese ngakhale kulavulira ka zomera ndikuti ali wathirira chani wathirira mbewu watsiku la sabata ndikuti wachimwa. Okay, so kumayambiriro iwo amati akuchingira kuti tikudziwa kuti sikuti ndikufa sabata koma munthu amene amuchingiriza kuti asalavulire apa I think amene sangapite kumunda ukalima pasiku la sabata akhoza ampanga control kenako mulungu satitumizaso ku ukapolo ya so amakhala akuteteza mandendi galisi mdendi. Now anthu amene amatsatira zimene zimakachiti amatengedwa ngati amene ali ozitsata kwambiri ngati menenso zimakhalira masiku ano. Okay, anthu amene sadya nyama nkoma abatsa ulemu amene ndi ainu ake azolembera awali amene zikavuta kuti nthawi amene wolalikira palibe zapezeka kuti mina wolalikira mwadzidzidzi wapezeka kuti mina wajopa kapena wadwala mungofufuza kuti amene sadya nyama ndi ndani amene kungomuuza kuti amene takalalikani apo amadani amapita ndi anthu ozitsata amalikira amene ndi anthu auzimu ngati akufuna pemphero la mphamvu amuuze amene yoyo. Okay, masabath reform pakati pathu pomwe ungopezeka kuti iweyo lasabata kumapika anzako sakumapika ndikuti zavuta so usapika ndikuti amene ndikuti uzimu wake ngoma mwamba kwambiri. So mlegalism kwambiri anthu amakhala kuti akupanga zinthu zoonekera zimene akukhulupirira kuti amene okero ndikuti mulungu akwayamikira koma kwambirizo anthu akwapatsa ulemu kuti wo ndese anthu amasewe anthu auzimu kwambiri kani za reform dress. Okay, zovalavazi imene koso wali wako legalism yopi. I remember nthawi yake ine ndemwe pa group ina yake ya WhatsApp ile legalism ngadalipo besi ati ngosa pang'ono koma haisa kabisa kwa mmoja kuona yuko abasa ndio kanisa huyo. Zile kwa habari za kale zile ni ba group ya WhatsApp nde aino yake fadi serious kwambiri ni WhatsApp group yatu sisi tunasema sewera yake nde babese kuti kanali nsika na wewe amene naina mu group mu anapezeka kuti waika ndalipa DP chitunzi ngali ba status anazika mweka anavala kuma sketi kuma yosabirira majani maondo ne tango ona nthawi mweyo nampanga remove from the group ndikupitia ku inbox unaanza kuti ndaona zao nde pa group amo basi bafuna silence nda ndola kwambira kani yovuta ila bwelezo pa group na zinatenga tu kuzondera so kwa nini naza galiza kwa sababu ndio mangashani kama tayari leo ni kazi kwa uli wangu siku kwambira and yet bakasi tu ngaso zimashimo zile siku kukosa sumina yeye. Okay, yeah, kale zama kati living zomwezi abrea na flow za mama uri disorder mbele wali kipita ukati magesa anala meno ndalengana tu kana kumene kwa mwasa ifeo ndio ngokawa kati pakutaka mwezi mmoja ika perfect. Okay, ana atoka mvela tanda josi chikawishi kuno bwino koma uzie selera sera sabana ndipo sabana atali mtaoni ati ndizuka bwana. Okay, so ndio kuti panga zinthu komano mosazindikira kuti mwana akhale olongosoka masoleka chake maona ngati zinthu zakunja za physical zitakuthandiza kukonza zinthu za uzimu lezi zisateka. Alright, so kanje living ndiye kuno kwambiri ndi chilo yake ndi kudziwa ina kufika hapa. So tuelenge buku la Akorinto chapter 2 Akorinto 10 verse 12. Siti kudziyika kapena kuzifanizira tokha ndi anthu ena amene amadziyenereza okha pamene akuzifanizira okha podziyerekeza ndi anzawo amgulu lawo lomwe ndi opanda nzeru. Okay, so zipeta kuyankhula apa zonena kuti akupanga discourage akudziuza kuti samakhale ndi mtima wofuna kudziyerekeza tokha kapena kudziyerekeza ndi ena. Okay,
Akuti measuring themselves with themselves. Ngati ufuna kuzipanga measure, uzipange measure ndani? Ndi Yesu, ngati ungakwanisa. Okay, koma ife legalism nkhani yake ndi omweyo. Ndeka baba madzudzo yake omweyo. Wonena kuti anthu anafika pomadziona kunena kuti uyo mapanga beza kuti. Okay? So abandereletu za nkhani kamekana chitikira kachi. Na mubadziwa. Okay? Ntabele ndisana sie kudya nyama. So nalisana zidziwe kuti nyama masiya bwanji nanga ukasiya nyama umapanga bwanji sindikudziwa mapikidwe asakudya zina asikafu kani zidani sindikudziwa koma azinzanga amene ali nawo anali kuti asiya ndipo ali zanga mmodzi amene anali pasogolo kwambiri ifeyo timampatsa ulemu ameneyo kuti awaso ndi anadutsa kuti sasamba la sabata kuti saphika la sabata nyama anasiya ndiye amalitenga basi bila maefoti manailo Bible sanje makala usiku wose usagona kwa pemphera ne tsiku lina tili kusonkhano wa misasa tinakumana kumene kuchi ineyo ndabweretsa zakudya zake ndiye ndabweretsa kampunga ndi somba mukontena vidikira kuno bwino yakona nthawi ya lunch takakumana kuti tiyambe kudya ndiye anzanga uyu akukuza zakudya za veg zopanda nyama ine kusefula kontena akuona muli chani muli somba ndi anafula kuti mulifa nkhalimo ali nkhani ya Elisa tsiku limene lolo tsiku limene ndasiya kani kudya nyama ompo ende sindikuona kuti somba nejanso kapena ayi koma kuchokera pamene popo ndinasiyiratu neni mapita ku nyumba ndili vegetarian osati so vegetarian koma vegan kuona kuti sindikudyanso lozira kana chanchani ayi ali anthu amasiya pang'ono pang'ono chani kunalibe ndena ambano kudya chani masoya achi ndi amajedo ake ndi tsiku lina ndamupseresa soya achi ndamupseresa ndi ndajala kumadija ame simasoya mfika bwanji ndamudya anazamveka zina zake zonyasa ndi soya anakuti wandibowa yambira kumbo sidi majasi ndina ngosa ndi nyemba basi ndi amwene watu kamaenda maida kumva tumbiri kaka maida kuzodi this kana ke ndi chai basi so nzangayo anali legalism ineso naliso legalism iye legalism yake ndimene yona kuti sakufuna aone mzake akudyanso nyama naneso ndikuti kaya sindikuziwa kuti ndizipanga chani koma ndarani ndasiya basi so is this exactly zimene zimachitika ikakhala watu wa kupembedza Mulungu pali zambi zimene timangozichita basi anena tiye tichiti okay nde zovuta okay so kuchita mwa lamulo kapena zisankho aba balifandi tiboze nkali okuzana ndi legalism ndi ma personal preferences kuti nthawi zina pali zinthu zina zimene si legalism malinga ndi mene wazichitira zinthu koma zinthu zomwezo zitakhala legalism malinga ndi mene wazichitira okay ndi kachitsanzo changa chomwe nthawi imeneyo nditawerenga ni waite mweyo pali nditu passage ina yake amanena kuti muzikhala ndi Sabbath suit muzikhala ndi chovala pasiku la chani la Sabata ndiye ndinazipangira chani ndiyo mchinayi chimile chichi navala choncho ndiye kuti Sabata nalilonse ndivala choncho okay ndiye kumayambiriro zinali za legalism zomwezo kwa ndinaona kuti ndi mbali imodzi yopitira kuti kumwamba ndiye apapa kumvera Mulungu kwambiri ndiye ndinachongesa pamene kuti stage imene nani ndayifika ndiye nayi ndi vuto lolina kuti panali anthu ena amene timawerengera limodzi passage tonse tawerenga limodzi taphunzitsana kuti eni waita kunena kuti tiziva chovala chomwecho pa tsiku la Sabata samachivale mkati mwa wiki ndiye ndikuonanso anzanga akumasinthasinthanso zovala la Sabata ila kuvala china la Sabata lina kuvala china ndi sindingawuze koma mtima mwangamo ndimapsa nawo mtima
amanso ndiye osamba so kuteka bwanji tawerenga limozi ili wala liklie yokunya kuti sifa kwa chimozi sikwasabana kuteka bwanji ndeni makanga li makao ndi kuipa mtima kwina kwake kwa iwo. So maera kwa nthawi ina tapuzira kuno bwino ndinazindikirano chifukwa chimene ananenera zimenezo. Okay, kotero kuti ndimavala bejo zovala kali mwezo tsiku la Sabata koma sindimazivala so ngati lamulo ngati kale kapena ngati mbali moza chipulumutso ende sindikakhale ndi mfundo munthu wina amene sanavala choncho chifukwa ndinapeza chifukwa chopangira choncho. Okay, ndisamavutike kuti ndivala chani komanso ondachokapo ndi mkazi wanga sangandifunse kuti uvala chani na Sabata akudziwa kale kuti nakuvala sindikali nthawi yoti ndifunse kuti ichi kapena ayi zimene zimakhala kuti ndazisofa kale ndikambira apopo ndimapangabe komano osati ngati lamulo komanso ikakhala kuti ndafuna ndimathanso kusintha kuti lerolo ndifuna kuvala zimenezi kapena ngati zakanika sina chapidwe sindingati ndichivalabe chifukwa kuti ncha Sabata ndichokhachi never. Okay, nde vuto la legalism ndionera kuti munthu umazafuna kuti zimene iwe uchitazo anthu onse apange zimenezi ndezi ndisali sizingayenda singayembekeze kuti aliyense angapange imene iweyo wafunira. So monga lafuna kukoza chipembedzo chikuyenera kukhala mwanzeru komanso chatanthauzo komanso chomvetsetseka. Mulungu sali obscure kuti Mulungu ndiwoti wosazindikirika mwina Mulungu wa anzathu Trinity God amene is a mystery you cannot explain sinungamfotokoze kuti kodi utatu ukafuna kuzibani kuti Mulungu wathu lwa simple alipo mmodzi ali ndi mwana full stop. Nde pamene tikupembedza ndizosafuna kumvetsetsa komanso ndizotanthauza kupembedza kwathu. So in fact kungopezeka kwathu munomo ndi chizindikiro chimodzi choonetsera kuti sitinakhale anthu okhazikika pa zimene tinamva tinayeserako kuganiza mopitirira pamene tinali. Okay, so tiyamikire pamene popo. Okay, legalism mchitidwe umene umachokera pati toyambirira umakhala kusamudziwa bwino Mulungu. Okay, kusamudziwa Mulungu kuti ni nani, kusamudziwa Mulungu bwino khalidwe lake mpangidwe wake chibadwiro chake cha Mulungu kuti ndichotani kuti amafuna zinthu ziti amagwira bwanji ntchito zake. Ngati sitikudziwa nzosavuta kuti tizipanga zinthu mwamwambo ndi maganizo kuti kapona yonse kuti msangalase kwambiri makhala busy kuti msangalase Mulungu. Okay, komanso kumvera moopa kapena mosadziwa kuti sikudziwa bwino bwino koma wangosankha kuti ndimvere. Ngati amakhalira kapolo amangouzidwa basi bwana kayambuza kuti takhala pa mtengopo nditi yangokhala sangafunse kuti chifukwa chake zimene wauzidwa amapanga zomwezo. Simene tikuyenera kubwerera kwa Mulungu ayi. Mulungu akufuna kuti tibwere tipange reason together, tibwere ndi nzeru, tibwere mwachoonadi, tidziwe zimene tikuchita. Ende zikatero ingakhale nthawi ya mayesero imakhala kusavuta kuzindikira chimene chili mwa iwe. Koma ngati Mulungu umangopembedza kuti anthu akupembedza sizingatheke kuti nthawi ya mayesero uyime kumbali yake. Basi ningopanga. Okay, chinanso chimakhala kuti munthu ukudziwa kwambiri malamulo, ukudziwa kwambiri malangizo kuposa mwini wake wa malangizo. Kudziwa kwambiri malamulo kuposa opereka lamulo. Okay, anati ndipange okay, alanena ndani ana chifukwa chani kumene kokosi timafikako
ndi munthu amene sakufika kumenekoko amatha kuthera kuchita zinthu chifukwa kuti zalembedwa, palibe kutsutsa kapena kufunsa. Take pala vanhu amalimbana benzani kuti kodi Mulungu zina lake neni nditi. Mpaka naye akupanga mpingo chifukwa kuti iwo sakufuna kuti Mulungu azimutchula ndi mayina osayenera. Akuti azimutchula zina lake leni ndipo amayesesa mupemphero muja kuti azitchula zina lake leni amati changati. So Yesu ndi Yeshua. So mina kuna chibwezi pa Yesu kumali yani? Yeshua. Wina akangonena kuti Yesu. Ndio titu kuna tipange meeting tikumane naye. Ndi brother. Munalapitsa pamene pa chatu. Kapena inu ndia yamtanda inja kapena? Okay. So why? Ndio kuti anthu sakudziwa. Amene akuita naye kuti ndani? Amana kada kumudziwa Mulungu. Sisi kanatheka kuti akangane pa dzina lake leni. Nthawi zonse bazimutchula kuti Yahuwa. Okay, so anapanga chifanya cha legalism, anapanga argue basi kusaidia anapanga argue. Makangana basi kusaidia kanga. Mfano kama Sapiru basi kusaidia ndio zinazopinga. So Yohana 15 verse 15. Yes, akuti sindi chanso inu akapolo. Chifukwa akapolo sadziwa chimene mbuyo akapolo sadziwa chimene mbuyo yake achita. Koma ndacha inu abwenzi. Chifukwa zonse zimene ndazimva kwa Atate wanga ndakudziwitsa. So Yesu ali watidziwitsa chilichonse. Si ifenso akapolo. Manao we are friends with him. Ndife abwenzi. Tikudziwa chilichonse chokuzana ndi iye. Choncho ngati munthu wamudziwa Yesu, wamudziwa Mulungu. Ndipo vuda kuti akalowe munjidwe wongopanga zinthu kuti wangoziona popanda kuona ubwino wake wa zinthuzo, zifukwa zake ndi kuona mmene ungachitire zinthuzo. Alright, so Matthew 12 verse 1 mpaka na 7. Akuti nyengo imeneyo Yesu anapita tsiku la Sabata pakati pa minda ya tirigu. Ndipo ophunzira ake anali ndi njala, nayamba kubudula ngala nadya. So nkhani mweja tione nkhani kuti tradition and truth. Chifukwa nkhani ya miyambo ya makolo imasakulana ndi nkhani ya choonadi. Ndaona kuti munyengo imeneyi ophunzira ndi Yesu ndi tsiku la Sabata ndithu ndiye akuchola tirigu azidya. Koma Afarisi pakuona anati kwa iye, penyani ophunzira anu achita chosaloleka tsiku la Sabata. Okay? Nde tidirize. Verse 3 akuti koma iye anati kwa iwo, kodi simunawerenga chimene anachichita Davide pamene anali ndi njala ndi iwo amene anali naye, kuti analowa m'nyumba ya Mulungu nadya mikate yoonetsa imene yosaloleka kudya iye kapena amene anali naye, koma ansembe okhaokha. Apapa Yesu amapanga dilo, amachita ndithu ndi nkhani imene iyi yongogwirisisa china chake. Ananena kuti la Sabata usagwire ntchito. Basi usagwire ntchito. Ndiye kuti kaya pakhale kufunikira kwa mtundu wanji iweyo wayima basi ndikumaliro sitingapita. Okay, maliro chabu ndakwanisa kupita koma suli ndingafike size yokumba nawo manda kapena kupira ndi tsiku la Sabata. Okay, ne Yesu akunena kuti apo ine simunawerenge Davide anadya showbread. Okay, imene munthu wamba sangaje kandu mfumu kandu ndani sizimatheka. Amene amadya mkate umene uonetsa wa mkachisi anali wansembe basi. Koma kuti tsiku ilili chifukwa anali ndi njala, wansembe anatenga ndi kupereka mpaka na mfumu Davide anadya. So then madaba uli wansembe anasatheka bwanji kuti apange zimenezi. Mulungu amatsogolera.
komano ndikhalimire imene ukhala nawo mmene tikuonera anzathu mmene tikuonera malangizo amene Mulungu anatipatsa tizitha kuona chifukwa chani Mulungu ananena zimenezi nanga tingazipange bwanji. Ngati sitero tidzapezeka kuti tikukapamira china chake ndikumuona ngati ndi mzimu osadziwa kuti talowa kwa alembi ndi afarisi. Ndakuti kapena simunawerenga kodi mchilamulo kuti tsiku la Sabata ansembe mkachisi amayipisa tsiku la Sabata nakhala opanda tchimo, koma ndinena kwa inu kuti wakuposa kachisiyo ali pompano. So Yesu mafotokozera kuti mukachisi tsiku la Sabata amayipisa amayipisa bwanji wansembe ndizo simunawerenga nde mukanene kubudula ngani pasiku la Sabata. So akanakhala kuti ophunzira analibe njala sikukhulupirira kuti akanatero kuti anali ndi njala ndi atapere kudya chikondi tsiku la Sabata ndikalize. So mu Mateyu 12:7 pamene Yesu akuwauza kunena kuti koma mukadadziwa mchiyani ichi, ndifuna chifundo si nsembe ayi, simukadaweruza olakwa iwo osachimwa. So Yesu akunena kuti ayi chinthu namba 1 ndi chifundo. Mukanakhala ndi chifundo inuyo sibwezi mutayankhula zimenezo. Chifukwa kwa iwowa olo uli ndi njala ngati sinakonzesere chakudya ndiye kuti ukuyenya ukhale ndi njala choto pote. Akabo ndi anyamala oziwa kusunga Sabata. Basi wana mupanga tikeya basi ndiyo la Sabata sindimarandi sindimadya ya. Wafuna kupewa zambiri. Ya bona kuti Sabata kwa natsike mbali. Akala ndi komaso. Okay. So ngani yomwe yoti osamapika tsiku la Sabata. Sinaipangaso ufarisi wina wake. Naelewesa legalism. Inachoka pa kusapika la Sabata, inafika pa osaja zopika la Sabata. Kuza na bwanji so vile. So ndelo kauda wafusa kai zani zipika leti. Indazipika lelo simama. Nanga hizi. Basi. Zili hapo. Zopika zilo zili hapo. So mwakuta kwa sababu ni chini kila jana. Ndio tunapika kwa dependence kwa. Yeah. Ndio mbali na uchaja phone sasa. Sinjida nanga kuanza lights. So, mwezi sina kambiana hivyo. Nakambiana mwezi kusufuza. Pana ena, inaendelea ndio kufanya. Nafika nishoga kama phone yoka zingana zinga charge. So, charge ya Friday. Sasa bana, ita bora ya ndio za fura basi. Zika yote. Nasinga charge phone sina Sabata. Wakati wewe jale ena madani sisi ndio njoo ndio kuli pasipo Sabata nyingu sisi na mutamana mara kenza kumaza mwana soke imani kana ukwege safi kwa sisi so atakapo kuiza ile para kama bastante ndio au kimbao zao na uli kumalayo kunoko siku mwanza siku mwanza sisi macheka kwa sisi ya ile ni wacha kama kuzidi hapo America kwa nini maazi kama tuka ice kwanza kusika wataka kwa chapa sasa osa turuka osa le zangu zamu lezazi leza mtakuja si mama mafata hiyo. Okay then inatia hivi ndio master za mama mazoezi bila mwana ndio aba mzima ule sasa sisi lazima ngaje hasa basi. So wakaole ndio uvuta kama Yesu anaona ule kifungu kaka na peleka nkani na ule mume yapera mzenje tu Sabata mungu apange bwanji kwa doa zinazotero. Okay. Na ndipo hichi kimosi vile Yesu anabela uzachiponza kwa sababu wakati pa Ayuda. Nkani yake ndio ile ya kaka minazi. Kifua yake tukanga na nkani zokuza ndi malamulo zinazotero. Chifuba as a church as SDA ngati mpingo wa SDA. Nabeza na Facebook talowera kwa mbichi. Nkani yokaka malamulo kwa naye banga uka nkani una uli yachi pomutso kwa mbili kuposa Yesu.
maso athu yemene kwambiri ku malamulowo kuposa kuyang'ana kwa mwini wake amene anapereka zimene zonse. Chifukwa chake tinangofika amene apake kungojana basi kuti malamulo kuti asunge komanso sizikutheka. Ndio mkhala munthu kuti wokhumudwa nthawi zonse. Kuti chimene unena kuti ndisachichite kuchita chitu chomwecho. Ndio mati ndi kumusika bwanji zavuta basi. Okay, ndio anthu amene basi ngofika paja kuona kuti mapangabe maifoti mapangabe zingali tili moyo basi nantima tutagiva kaikali kuti mwa nani kwalipeleka ifani kulephera kuti sunge tenisi. Okay, so kutsatira lamulo wopanda chifundo sizimene Mulungu akufuna. Yesu anawaphunzitsa unena kuti mtima wa Mulungu ndi waukulu kuposa malamulo ake. Mulungu ndi wachifundo ndi wachikondi kuposa zija ananena titanangolemba timeja koma Mulunguyo wamkulu kuposa zija. So wafunika kulingalira. Okay, so kupanga ubale ndi malamulo, madongosolo ndi miyambo ndi zikhazikitso ndi malemba kuposa mwini wake amene ali Mulungu. Ndikuti alowa mchitire kosakhala bwino. So legalism munthu umakhala wokhuzidwa kwambiri ndi zinthu za ubwino ochepa. Measuring minds. Le imakhala so itu nkane kulu kwambiri maikulisa ndio maipangisa zuri zako apinjike nayo wakanye wili hivyo mina sio sawa zinthu zofunikira pang'ono zile zaidi kwa mwamba zofunikira kwambiri zaidi kwa basi chifukwa zile zimakhala zoonekera ndeka mtima komweko ufuna kuti mina anthu aone kapena Mulunguzo aone kuti ukwanitsa kupanga zinthu zina zake. Ngathandize kuti titulukemo. Okay, so legalism imaonekeranso pa kukhala ndi mantha ena awamba pa zinthu zosayenera kukhala nazo ndi mantha. Okay, kapena kuti kukhazikika pa zinthu zimene zili zooneka kusiyana ndi zinthu zimene zili zosaoneka za uzimu. 1 Korinto 8:4. Tsono kunena za kudya zoperekedwa nsembe kwa mafano tidziwa kuti fano silili kanthu pa dziko lapansi ndi kuti palibe Mulungu koma mmodzi. Nthawi imene Paulo amalimbana ndi anthu ena amene amaganiza kuti ukadya chakudya chimene chasala mina zaperekedwa kwa mafano ndi zinazo zabwera zigulitsidwa kapena zapikidwa akuti anthu ena amene amati sangazidye chifukwa lina kuti mbali ina ya nyamayo yaperekedwa kuchani mafano. Ndipo Paulo anaona that's legalism. Ndiri sinu kumudzi wa Mulungu. Ndiye mukuona ngati zimene zingabwezi chani. Mukuona ngati ndivuto la chimene ingabwerepo zimene zikakhudze uzimu wanu kapena zimene zikakhudze tingakhudze kwa Mulungu ndi chani mwezo. Ndaona aya. Mukuyenera kudziwa kuti pali Mulungu mmodzi. So zinthu zimene zakapekedwa kwa mafano zapekedwa kuchani. Sindaperekedwe suli konsero. Ndemo kwa Biblia sasa. Okay. Na sisi zala zilizofana ni kani zangu kwenye mfano kwa mimi na usalama ama kubwa ni buku ile asabezeke mtu huja. Mambo sawa mwayo uri. Itaubeza takuja. Sisi kuwa wali Mungu angalie uri wajazo na sita lisa zimene zo ndewa ngoja. Wako sija mawamba. It's bread guy. So, I want to Kumelo, unalijani tabele hiyo. What was it? Nalijani. Ndio baba mimi kuja jana. Kuli kani kole ngo. Yo lendo wina kaza manasi. Zaka ya nini kole.
zaje bwino zosalazo zigawala kuno bwino anenera nitu zingofana na aya tije yes savije sisi tunapepelelwa Ndemana wa Christmas ndiye sababu inozo. Zoene sikazitisa kuno zimenezi. Okay. Ne patizambi zimenezi machitika. Anthu ndiye amakhala ndi mantha ena ake. Ndiye ukalero ndi ukali pagazoni ndi mafano aje kuna patha kuchika chino chake whatever. Okay. Zimenezi mabwerezaso khali zokula ndi superstition. Kokhala ndi timantha tina zake. Akakhala ndi obizi mzezo kazidziwalira. Chile chitani? Chichitika. Okay. Ne wakhala ndi Wednesday among my reformers ena anthu akasa umakambirana. Kuti osamagwisa ntchito chani? Glass usalo latu. Nyumba mukai kauti. Glass auti ya machimo. Ndio sasa wanguruka ndio ndio tu white. Basi ndipo nzeni. Ndio wazifuta. Okay. Na nasi ya kujambuliza. Hadi akaenda kitunzi. Zitunzi zina zimeti makusiko za Yesu bila chani. Andoa zibela alikalizi uwezi. Ujambula ba uika banji kitunzi na cha Yesu. Ameni si Yesu. Ndio. Chani. Exodus 20. Usazangia fano za nchani. Ndio kama zile. Kwa maana akawasa ni debate anaendelea kwenda samalo. Uweza udi presentation ya ndio waikamo wina wangu uli Yesu. Ndio basi ngo sana pesa. Ndio haya. Ya, uli okay. So zambi zezi zimashitiki. Ziko bana. Okay. Kila jibini na kwa maana nacho. Kina wale manyungu ya mene. So sisi mene leo na ba topi mene leo. Ye tusa kwenda adusa ba kina baki. Ba akulu akumene ro. Mazizi. Njala ndora nanjita. Akuta brother. Kama emu yo mkuzala na fulani. Mwambie wao ile duka. Bangu basi zava. Wanavuta. Alali no. Masonre. Abo ndio msalani kikale mene yowe. Ndio mangolo ya basi free mason. Mene yo ndo mason. Ndio mene yo. Kanali boso nditu kumwaile kalikaliza ndika superstition kanali kalimo. Ndio basa baba. Tokene ndani yochedwe. Abiri mukuziwa mbeza kazi kuchitika kumene kwamene anasa kono kuosha kali moto. Bodi muone kanjali. Chule. Dabulo hii jasana. Sababu chake. So futa. Okay, ndio. Nasa baba kono kuocha mama ya bala mena nao. Unaza damwe. Ingoli basana. Zochazo ingoli basana. Ndio unaikagamira ndinayo mpaka na leo. Okay, so for example business mashitika kama yeah, okay. Oida kama ndio sala nyingi. Ndiye. Ndio sala ndika. Okay. Azina hizi sanende mazizi wa gari business. Okay. Zoja ya gobresi. Au ni leo anda chosa ni business. Ali jibita na sadana chimenechi. Kabila yeye ndio ni sadana nini? Kuda ndio ni sadana nini kali waje kwa kabo. Sasa ni sadana nini ndio ni the whole building. Ndijani? Ndio sadana nini? Mungu ndio sana kwa kabo basi. Mozo uli chenche ya bera muti. Mungu ndio sana jani? Chenche yo. Tiyo imwana. Agula. Komano ndabine yonali uzimu. Kwa maana mkaziona mnoko nomuona mtu bana chito.
zikona nchini zinthu zingati zimene zambiri zasarana kwe nali kadinga sama simbo hivi makompyuta wa ailiwe waona vesi akuti kachaka mazungulira kajaso ndikachali ali njoka imeneja ni njoka usija hiyo kama amene hiyo ni sarana unaweza kuona sarana ali mpambo sasa basi alika yani moyo ndama jamaa njoka ngati kuja nchira wake omwe ndio singa afe njala imene ndiye kompyuta mukaisekula mama bwera kamene kati ndiye makompyuta wonse ndikuwa titani yasiye bisa ndivesi yosagwira de arango na aideni kipesa chiro for the God of God mulungu akulemekezeka de ziazo uko so sindu nena kuti tizivala chimalaya chochambula chinjoka chichonchi no koma bali zinthu zina zonena kuti safike mpaka na kuzi basa ukapolo basi ndizoti zibe tanthauzo lake zongofanana ndi kudya chakudya chipeleke kwa mfano komanso sili issue after emuyo sana alembepo kuti mason lero ada kuti alembepo kuti mason lero kana pakani kana bulangati mauli sisi yanasanga kuti file space. So Korinto, this will be 1 Korinto 8 verse 5 panasema pakuti ngakhalenso iliko yoti yoneredwa milungu kapena mwamba kapena pa dziko lapansi monga iliko milungu yambiri ndi ambuye ambiri koma kwa ife kuli mulungu mmodzi Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndi ife kufikira kwa iye ndi ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye komatu chidziwiso sichili mwa onse koma ena ozolowera fano kufikira tsopano adyako monga kupereka nsembe kwa fano ndipo chikumbumtima chawo popeza mchofoka mchidetsedwa. So in other words, ulimbikitsabe kunena kuti mulungu alipo mmodzi sitikuyenera kuchita mantha. Okay, that's zimatha kutheka anthu kupemphera ne sinthu zanga zimakhala zona ziwanda manena kuti amene yetu inetu sindituluka pakana muchekere chofuna chakuti so I'm not sure makazi ndini kapena ayi komano zimene wafuna wina ndina kuti Satana amaopa munthu amene Yesu ali mwa iye. Sizingatheke kukhala pamenepo amene angakhale disturbed amene angazunzike akhala iye. Iweyo ngati uli munthu opa Mulungu nde zachitika kuti wavala chovala cha sataniki ndikukuwuzani oyambira kuti akhala dani akhala iyeyo sizingatheke kuti akuyandikire. I don't think kuti Yesu akhala wavala chovala choterecho nde ziwanda zingalimbe sindikukhulupirira zitathawe ndi izonso. Yafanira kulimbikitsani pamene kuona kuti tikazindikire kuti amene ali mwa ife ndi wamphamvu ndi wamkulu kuposa uyu. Okay, nde Paulo ayipitiriza kuno nkhaniyo akuona kuti zimene zoopazo zimakhala ndi effect koma kuti kwa anthu otani ofoka. So kwa iye amene ofoka athati mwachita mantha ndi zinthu zotere koma kwa amene akudziwa kuti iye ndi mwana wa Mulungu Satana amathawa kwa iye. So kugwiritsa ntchito zinthu zimene zizioneka za physical popanga deal ndi mdierekezi kuthana ndi Satana imeneyo ndi game yoluza sizingatheke. Satana amamenya nkhondo ya uzimu leniyo mukubwera ndi za physical zinthu zoonekera ngati pena amapangira anzathu ena kuti kutenga rosary corona kumulika kaya gali moto kuti asachite ngozi. Zimene sungathamangitsa Satana ndi zimene zimangochitika m'mafilimu mokha koma mu real life sizingatheke mumoyo weniweni sizingachitika. Okay, ena amatenga Bible ma ndilike kuti munthu ndizitanthoza chake. Do you think kuti Satana ngalepe kubwera uzakupanga china chake chifukwa pali Bible?
Brahma yamuna ka. Apa wereka zimene zama ziziwa so kwambiri kuposa mene pazidziwira ino. Lero lumungamu na mizi. Aba sitabwerera apita nampe sala sala ya Bible. Sisi wateke. So nkhondo yake ndi yauzimu. Nafuta kwa bwino apawo kuti tulimbana ndi makulu maulamuliro ako mdini. Le nkhondo yake siyomenyana ndi blood and flesh. Siza mwazi ndi thupi ayi. Ni nkhani za uzimu. Mungu kukhala mwa iwe kumenyera nkhondo. Pali za business zimachitika. Nkhani zina za mayanga na zimai. Au ajifunza ina hiyo na ule mwana ndiye anaweza kuzipanga kijana. Panga cover. Pana unaweza sema ni wasa mbili basi akachoka. Ndio kungo nzao ambaye sana pale mpango ochinga ndio ndio amuntu lusagara. Ndizimina Paulo mrando kazimelezo. Mena malena kuri zimai akamera unazonge cover. Okay. Kama bali madibeda mena ngati uwezeka. Kwa maana wenda kuzindi ya wenda kuri Mulungu wamfulu kosa zitu zimeze za physical. Sio nina ulizika achisawa. Hai. Oma sabange chibebezo. Amili kile chibebezo. Kisayike bamwanga yes. Le pale za business hili kazina za waso no kulingana ya flat earth. Kabla ipapo kwa. Alena haya di ana mais jesi anatukama. Ndio na ule akamila ni SDA ama kurumbia mzigo ndona dosunguri. Aure they are believing a lie. Okay. Na pale kama nana yona ziko inakuka. Nina maliziwa mimi ni nani? Ndi Mungu. Cha kwamba ashumu. Cha uganja kutoka so zile utausanga mbali. Ile utakaa mbali, ankale mbali. Tunataka bizima kwa usafiri mbali. Okay? Kama ndipo kana uzimu na sababu mbali ni wala mwizi. Mbona wileke kalikali ni ndio uzimu. Ule Yesu meabula kuzafira kutaka basi Yesu kusandiza zimu kwa nini gani? Kama kama timeje na Mungu wapi mpaka na ndura? Legana. Yesu kile kitu. So yeah. Kudeka sisi enera zibweza kufanya chibembezo. Umeona kwa mimi ni mastanta ndio asante ni nani Yesu. Okay. Kuyangana kamau mosa yangana principle. Ndi chini kwa Mungu wako ndijani. Zina hasa zile zinashikira. Kwa watu. Nzani kwa sababu kwa watu. Ndisi. Kusabira zetu mwana Mungu si kujira zetu musa samara. Sakabana kunga si zetu zose zioledwa kwa ine. Koma si zose zibindula. Zintu zose zioledwa kwa ine. Koma sizalamulidwa nacho chimotsi. Okay? Mimi nafanya nani ndio kuti mphawi zina kunzongaliri kaberekedwa ina taganiza kuti wane zikhala zikupekesedwa. Kapena kuti basi kuphefula. Mai ngamba wona kuti tikamapanga zinthu tiziziwa chimene tikupanga, tiziziwa chifukwa chimene tikupangira zinthu zimenezo. Komanso tisama weruze wina amene sanachite ngati zinthu zimene tapangira zinthu. And most of the time zinthu zake zimakhala zimene tazifulukosa. Mulungu ananena kuti izi ndi zabwino. Mwachisanzo zakudya. Ananena kuti izi ndi zabwino zizidya. Andi zili matakuziwa. Chifukwa chake. Pali yena amene anangomva kuti usamaje nkumba, usamaje mbewa, usamaje mlamba. Ena amangoziwa choncho. So, pamene yena anazifunza kwa mafunzo. Kodi ifanye Mulungu ananena zimene. Nepa sikukamba kuchunikira nyama ijamina wichira chalusa iyecho kama iunikira umata kuona ndingi Mulungu anaona hizi nkumba alikuwa anambira mimi kuja kusacha nkumba kumasia hizi kamena sana werenge zimezi ja ama kunyasi nayo basi ena wana ile sindikaje ngumbi kama asali
asana aberenge Levitical 11 ulimene amayiona iya mafuta siningayi baso ndikuno uona zinthu akuona ngokuyankhula izizi pali chifukwa chimene akuyankhulira usangoti ndalandira wangoti ndalandira tsiku lina akazakumana ndi chobechera kumakhala kosavuta kuti uzisiye chifukwa masipanga ulibe chani fuwa ngopanga kuti ananena ndiyenda pano. You can't die for chinthu chimenechi sungachipfere. Okay? So zimene munganena kuti ndizabwino mpaka kalekale. Wina atha kutulusa mavesi yake kapena kutulusa mfundo zake kuti ayi anthu ena amabadwa ali ofuna amuna anzawo ndiye choncho ndizo aloledwe. Okay? So basi kesi ya usaka sana mavesi yake ndikuti kakamiza kumeneko. Mwanga yake. Zimene munganena kuti sisi kwena kukhala choncho. Sisi kakhala choncho. Okay? So, ufulu wochita zonse ndipena kufuna kuzala papa kuti tili ndi ufulu wochita nyambi zonse. Koma si zonse zimene zikatipindulira. Akuti pasakugalizani kuona kuti chinthu tichione, ndiuli zvili chopindula. Chimene chichopindula kumwe woti wauzimu ndi chimene tingati kuchichita. Unawezi tichite zinthu mukakamiza chifuna kuti tikana lipange zinthu. Ayi. Koma tipange zinthu mwa ufulu. Chifukwa amene ali ndi mwana amakhala achani? Afulu. So ngati kuli kumvera Mulungu tichite zimene zimwa ufulu. Kumvera mwa ufulu. Iwo hape ukumva kukoma kumvera na Mulungu. Osati basi pana Yesu ananena kuti kalalikire. Mweneyo ndi sindikumva ngati kuti ndikalalikire. Koma bweza ananena kuti kalalikire. Ndipena ndikalalikire basi. Tanyamukapo tutoto. Ngopita kuno kuopa kuzasala kumwamba. Ndeli kalizimu. So, tipange zinthu mwa ufulu. Chifuna kuti kamvesesa chimene kwenda kuchita. Ngati kumvera Mulungu, tikamumvere mwa ufulu. Osati kumvera chifuna kuti ngati sindimvera sindikapulumuka. Hayi. Ndiyo sindikapulumuka. Kumvera kwathu pakuchita zinthu kukhale kuchokera m'chikondi. Loving obedience. Mukonda Mulungu ukumva kukoma kwambiri ndipo kubwera kwa iye kuti ambuye kuti mufuna ndichite chani. Ndiye akamuyankha you are happy ukusangalala. Yes. Tikapanga zinthu zimene zonse. Okay? Musale kuopa kusala kumwamba. So kukhale kumvera kwa owomboledwa. Ana owomboledwa. Mene machitira angelo akamamvera akuti ndi chimwe chawo kutumikira Mulungu. Mulungu akamuyitana ngelo Gabriel. Hayo mwelo. Ndabwera kutamanga. Ndabwera kumva kukoma kuti afuna ndani? Nditume. Wasari akuti tite ndiye tipange choncho. Ngakhale siku ndibowa koma ndimene kuchita komanso anzanga kuchita ziti. Zimene zinanenso ngati sindichita ndi kuti kuonekerali kuti sakumapanga. So ngati sizili bwino. Siyenda pamene. So kumalizira kufunika kwambiri kwetu Yohane 17:3 ali kwa moyo osatha ndiwo kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha ndi Yesu Kristu amene munamutuma. Kumudziwa Mulungu kumudziwa Yesu. Tikakhala nthawi yakuphunzira awiri amene wawa kuti ndi ndani. Ndike maleso amene kana uno ayithandiziranso kudziwa Mulungu ndi khalidwe lake. Okay? Zimene zithandiza kuchita zinthu zonse moyenerera. Mwakumva kukoma pakuzichita. Mulungu ali pamwamba ndi wofunikira kwambiri kuposa zinthu zimene amatiuza kuti zichite zichi. Kaya akunena kuti ine ndimafuna kwambiri chifundo osati nsembe. Pati mupereka nsembe mulipereka mudachita chifundo komanso mukumva kukoma kupereka nsembe.
koma musanatenga nsembe kuyika pamwamba. Muona ngati mukatero ndi mukondweretsa Mulungu. Ayi. Statement ina ali kana kuti pa anthu ambiri amene anafa komanso asaphedwe ngati martyrs. Koma asali chani? Martyrs. Kufa kumachekedwa ali m'dzina la Yesu. Nkhani yake basi aona anzawo kuti azanga atu akulera kuphedwa. Ndiye kuti anthu onse aziwa kuti awawa mpaka zabodza. Yesu. Bakala phedwa de akuti anthu ake amaonekanso kuphedwa pacha. Amaoneka malikide yake amasiyana ndi anzawo. Azawo makao kuimba nyimbo koma iwo amayamba kutuka na kutali. Pedi tafika hapo. Ena manyindi chaoneka ngati kuti zili bwino koma amaoneka basi nkhope iyo. Kanga likuza so mwe basi. Uli hivyo wabanga. So, tumphunzire Mulungu, tumphunzire kumukonda, ndi kuchita zinthu zonse mwa kumukonda. Azovaya knowledge is power. So, ndikamudziwa Mulungu, ndizofunikira kwambiri. Leo ngati wina wakati ndiuza kuti anzapa akazi anu kwa maneno kuti ali ndi boa kwambiri mapanga kuipa zamu kuti amadandaula naso kuti zinatheka bwanji kuti mukwatirani. Okay, mmene ndikumudziwa mkazi wanga ndithawa kwanga jaji kuti atero ziko kwambiri ngati pene amveka chifukwa ndikumu I know her. Okay, so ngati ndikudziwa kuti atati kuyankha zimezi ndidziwanso ndeti ndikapita kukhala nkhondo kunyumba. Okay, so ngati Mulungu ukumudziwa zisavuta kuti zinthu zonse muyenera. Mulungu athandize kuti tikamudziwe Mulungu monga amene akufotokoza Yesu Khristu kuti ndi chipulumutso ndithu wadziwa amene wawa. Tipemphere. Tate Mulungu wachifundo amene muli kumwamba, tathokoza chifukwa kuti mnali nafe munthawi imeneyi. Tikupemphani kuti mulithandize amene tili mu dziko ili kuti tikathe kuonetsera khalidwe lanu monga amene Yesu anaonetsera. Thandizeni pamene tili mu dziko ili pali zambiri zimene tingathe kumana nazo, zimene zingathe kutipangitsa kuchita zinthu mofuna kuzionetsera kapena kuti tikayaluse anzathu mu njira zosiyanasiyana. Mutithandize kuti moyo wathu ukakhale wangwiro nthawi zonse, ndipo approach yathu pa zinthu zonse mmoyo kuzimu ngakhale kuthupi ngakhale labwino, ngakhale zochitika mu chikondi, ngakhale zochitika mwachifundo. Zikomo Yehova chifukwa mwamva pempho lathu mwa Yesu Khristu Ambuye tipemphera. Amen.